Gux fioux ndeic, gux hngaqv lai, lai dongh wuov cuotv biangh nzengc naaiv daaih, hngaqv nzengc aqv. Hngaqv camv deix aqv. Hngaqv jienv nyei. Hngaqv duqv ndongc haaix. Mbiouz yaac maiv duqv fuqv wuom daaih nyaux nzengc. Zorqv wuov nzauv daaih hiamx wuov, wuov korng gueiv, nzauv daaih doqc korng gueiv. Mangc gaax ninh biouv nzueic gau mv baac ih hnoi zuov in nyim nyanc mangc gaax. Deix biangh nqoi nzengc aqv, nqoi njang nzengc mi'aqv, daic aqv, maaih i dien ndau naaiv, maaih dien naaiv, naaiv deix nqoi nzengc mi'aqv biouv. Camv gau jungx joih naaiv biouv. Nzueic gauh lorqc, ih hnoi mangc gaax duqv in nyim nyanc nyei fai. Laengz zingh oc, laengz zingh gan jienv daaih mangc oc. Hngaqv lai. Hnyapv jienv miev mingh.